Oh, umntwana. Bathi baqala sikadini bantu bakho la. Hayi, udoba ngesigubhu. Yazo, yazo. Awuba. Oyoyo. Wona. Yawe. Abe. Ya, kele. Awuba. Ah, sima ujabu, mube ukuthi ufuna kuthini, mube ufuna kuthini. Oh, tata. Futhi come on. Umuntu bangaka labo khetha mina. Nilinde na idlozi yelobona hayi wena. Yo. Oh, nithe futhi come on. Hayi manje mina manje lalela ukuthi ufuna kuthini umuntu. Angisho ngifute kuwe sho unetinkinga phela. Ufuna kuhlathula, ufuna kuhlathula. Meke kakhulu. Oh, wena una tinkinga wena. Ile mandoda leyo ayinankinga na. Ngimi kuphela umuntu leyo mankinga. Hayi bo, binja manje. Okay. Ah, phako. Hayi akusuko kathokoza la ngandawuwe, ufuna ukuthi undawuwe. Oh, dayuye. Ndawuwe. Dayuye. Wuwe. Oh, uwe. Hey. Ade sigijima wekhehla. Wuwe. Lande siyaphezulu. Wuwe. Hambe sembalwa. Hayi wuwe, thani ndawuwe, ulibito lonke liphelele manje. Hey. Ma wuwe. Ade sigijima wekhehla. Ma wuwe. Lande siyaphezulu. Ma wuwe. Hambe sembalwa. Ma wuwe. Gijima sibela ngedlala. Ma wuwe. Wena, wekhehla. Ma wuwe. Hlohla kanondo. Kwando kwando. Ngithi ngiyabona ungifihlele gogo. Ma wuwe. Okusasiliva gogo. Ma Ngasemadolweni. wuwe. Yini? Bona ungifihlele gogo. Ma wuwe. Vuma gogo. Oh, mntwana, ni masiliva edolweni mina ntwana. Noma kunomuntu eshayiswe imoto enensimbi enyaweni. Ithini gogo? Hayi usho ukuthi umfihlele imali. Kunemali umfihlele yona lapho kuwe. Usho njalo. Oh, leyo akhuleka gogo angikakufihleli imali yami netibekele leyo ila esikhwameni. Yami angikayedeli ukuthi unikelele imali mina. Wani? Uwaphapha, uwaphapha. Hayi futhi ekwena. Uyanya. Ah, ndayiva, ndayiva yangithuka ma, yangithuka ma. Awuba. Oyoyo, wona khona. Yawe. Abe. Ah, kwevuka ibhengane, mina ngikuvuka lelo bhola. Ayibela ngala basimo. Qalile njani mina leli bonsa lelidile nalithatha leli nika emthoni. Nina nginika indoda ekhehla yokukhuluma imanga ithi nikhihla imali yakho. Ni wogogo yelo bond buya ngalapha. Nalingafuni yaphela yonke le nto nigcwala amasimba. Imodloti yakhona yakhetha. Imodloti yamgunyanya. Hayi fuck. Hayi kusho mina wemuhle mkhulu kumbe benguyishabe mina. Manje uthi ikhesi la manje kusami. Leli bhengane lifuna mina. Nanya. Mina takamti inkinga tibona imandoda. Inkinga yenzani ingaboniwe imfazi ibona imandoda kuphela.